Bafethu, iMadlanga Commission isigcinile isithembiso sayo soba i-report yabo yokuqala bazawuyenza ready for i-president nge-17 kaDisemba 2025. Basigcinile ke so sithembiso. Ibuyile i-office ka-president nento ethi abazuyenza public, asizukwazi ba iphetheni la report. Phansi koba ke yilena yi-interim report, i-report yabo yokuqala khoyi ayo finally. Banento ethi i-finally bazayenza public. Hey, ngoba abathembakali, hayi futhi andilelanga kamnandi ndakwada ngoba ndivizolo lento ndamafunu nje, but kuthe kungephi zabuya ingcinga zoba man. Let me look at this thing from a different angle. What would happen if bangayishare le report lena kube ngapha ezino Sotobe o General Shedrick Sibiya bengeka appear kuMadlanga Commission iza jeopardize i-case yethu, because once they start finding people guilty, because the report should tell in terms of i-findings zabo into yoba no sibona ubani enze ubu-wrong ngento ethile, ubani enze, so iza i-complicator i-case yethu. Maybe it's not such a bad move. As the only thing is, do we trust the commissioners enough na into yoba xa kungathi le report mhlabe iveza, if bazayiveza bavela nento engasafani bazakwazi ukuphakamisa isandla bathi no, that's not what the report really entail, or the original report really entailed na, because asibathembi. Talking about i-report, so that's where things are right now. So ayizu kwenziwa public i-report lena, finally abathi bazayenza public. Ndinexhala ngale report. Okay, talking about i-report, izolo zinto za izolo is izolo nge 14 kaDisemba 2025 kuke kwavela nento apha ingathi i-families ezi zinenoma yimimi oba i-families ziyathetha ezala ba-constable abayi-3 phansi komcimbi woba ke mna few weeks back xa gqiba kutshona u-Witness D kuyokuba khona mos laa nto ethethisa nge-NP 200 okuthiwa ingathi ngabantu abayi-2 abaye bagana downa ubadubula u-Witness D bebehamba nge-NP 200 emhlophe, endafikelwa zingcinga zala ama-constable abayi-3 ngoba nakula apho ugqibela kwabo ukubona babese engine garage mos ku-N1 besendleleni ebheka kwi-eLimpopo bebhizi nge-investigation ingathi ayinokwenza ne-illegal mining. Mosikhona namayembe moba le illegal mining ingathi ifaka nabantu bethu abapha phezulu abasiphethe. Yavela kuleyo video leyo eyapha egarage, because le video xa ifika ne bafikile ngepholo babehamba ngayo zona ezikhonsable ezi-3 kwafika le NP 200 yafika yahamba on the other side of itanka leyo yokuthela ipetroli, but azange ithele basuka nabo yasuka bagqibe lapho ukubona bephila baze bayofunyana imizimba yabo seyiphi seyise-Hinops River ngase-Centurion. Ndanamagama endawakhipha even then that andiqondi niba yi-accident ababantu, ndinento ethi ba-executiwe. I-families ke ngoku ziyathetha zithi ngokubona kwabo abantwana babo bafumana ibullet, omnye uthe ibullet yayingene apha wayenembobo yebullet, omnye wathi bethetha bona ngokwabo ne ezindabeni, omnye wangathi wastruckwa yi-sharp object, so babenezivubeko babenazo apha emzimbeni ezazibonisa ingathi ngabantu ababulewe yaze yathatha imizimba yabo yayodisposwa phi apho kwi-river, kwi-Hinops River. Looking at the same thing uba ne-suspect body andithi lena ekayayithethwa ngo-Witness D wathatha umzimba wayo wayolahlwa phi, wayolahlwa edamini phansi koba umcimbi ngathi xa bedispose imizimba basebenzisa into enokwenza namanzi nedami. So nabo ke ngoku into enenzela ixhala njengoba ndifuna ukuyifaka apha lento bathi report babethenjiswe nge-report zoba bazabe sebexelela into yoba kwenzeka ntoni ngabantwana babo. Oko kubesehla besenyuka bejikajikiswa basalindele loo report leyo. Ndikhala into yoba siziprepare into yoba xa kungenzeka into yoba even i-final report abuye ugovernment esithi akazuyenza public, siza kwenza ntoni, sizathini? Siyayazi mos thina sinayo yethu report, noba even i-interim lena abayikhiphanga thina sinazo zethu i-findings sizifumene. We already siyakwazi ukuhlala phansi sithethisane mna nawe sithi hayi noba ungaphike noba ndikho ubani uguilty, ubani hayi akekho guilty, ubani uguilty, so sesizenzele zethu i-finding. So ithi le nto siyarhala into yoba bayazi uba whether they make it public or they don't make it public, we will make our own speculations. We will create our own reports, and I will be creating my own report on my own findings, and I will put the word allegedly so. Later on today, I will be making my own report. The final report will be made available to the public.
So the final report will be released to the public. The Commission will advise the President on areas that are of national security sensitivity and how those areas will need to be managed, but we will cross that bridge when we get to it. I repeat once again, the final report of the Madlanga Commission will be made available to the public. It will be released to the public. However, the interim report, the one that the President is going to receive on Wednesday, the 17th of December, will not be made available to the public. And the reasoning is quite simple to understand. Some of the witnesses that have come before the Commission are going to be called back again to continue with their evidence. Some had evidence located in certain specific areas, but not as broad as it was meant to be. So those witnesses are still going to be given a chance to return to the Commission and give that evidence. So it's not going to be helpful to then start chewing and debating on something that's half-baked. The President will certainly look at it. He hasn't had the luxury of time to follow every day of the Commission's hearing. The interim report will assist him in getting him up to speed with where the Commission is now and some of the issues that have been ventilated and covered in the Commission. However, it will not be helpful for the witnesses, the Commission itself, and all of us to start getting ourselves into knots over something that has not been completed. We need to allow the process to be completed. And as I've said, the President has undertaken to release the final report publicly when the Commission has concluded its work, and the President will then follow the guidance of the Commission with respect to areas that will be of national security sensitivity and how those areas are to be managed.